Iphumelele injongo yam yokuza apha. Okokoko sibulisa abantu, sibaxelela ngeenjongo zethu zoba lapha eKapa. Babonakalisile ukuchulumanca novuya, abanye bevuyela uqala ubona ikumkani yabo, abanye bevuya kuba ndizile apha eKapa, kubaluleke le nto ndize kuyo. Abantu baphumile abakwazileyo ukuba khona. Eyona nto ibintle kakhulu ibiyi-road show apho ukumkani ebekwazi ukufika athethe nabantu bakhe babe bemamkele. Ukumkani uZolonke ubone uba makawuzise ngokunokwakhe umyalezo afuna ukuwudlulisa ebantwini bakhe. Into esiza esenza ubana sibe lapha kukuzothi kubantu bakuthi ibuyambo, bakhumbule ukubana sivela phi. Ikumkani ithethile ke kakuhle, ibakhumbuza ngezinto ngezinto. Ndihlaziyeke kakhulu emandleni ngoba kuyinto esoloko ndiyithetha yokugcinwa kwamasiko. Ndiyabulela kakhulu kukumkani for having such a initiative yokuba ikwazi ukudibanisa abantu abatsha, dibanisa abantu abadala, ifundise kabanzi ngobuni bethu, ubuxhosa bethu, nangemvelaphi yethu. Siyafunda lukhulu silulutsha, nangakumbi ngoba sifunda ngamasiko wethu, sifunda ngemvelaphi yethu, into yoba thina singamaXhosa sisuka phi, nezinto ekumele zenzeke kwaXhosa. Ndize apha ndingekho right, kodwa ndaqonda ukuba ndinawungezi, kodwa ngoku umphefumlo wam wonwabile. Ingaske kungabi kudala niphinde nibe lapha. Sithi siyavuya kakhulu and sifunde kulukhulu ke. Sithi siyabulela kumkani wethu, siyavuya noXhosa Carnival esiyifike sayibona ke apha, besiqala ukuyibona singazange ngabane ke apha eCape Town. Eyona nto iyeza kum kakhulu engqondweni ngamazwi wenkosi konke bethethwa ngayo phaa. Endikucebisayo ebantwini kukuba senze izinto ezizawusenza sibe nobuntu khona ukuze ilizwe sikulo ziphuhle. Ukuze ke sibe nobuntu kuyafuneka into yoba sihloniphe amasiko, sihloniphe izithethe, silulamele iilwimi zethu, indlela esizithetha ngayo neenkolo esikholelwa kuzo. Intliziyo imhlophe, yenzeke yonke into ebendiyinqwenela. Ndonele mna ngendlela ekwenzeke ngayo siqala.